Сайн байна. Мүнөөдэр Буряадай үндэһэн музей ерээд байнабди. Би бузар һонирхолтой байха гэжэ һананаб. Зай, ошоё, харая. Мүнөө хунны эзэн хаанта гүрэнэй үзэсхэлэндэ байнабди. Эдэ юумэнүүд 2000 жэлһээ үлүү наһатай. Тэрэ сагта үнэн, уран дархашуул байгаа. Мүнөө үеынхидтэ зэргэсүүлхээр бэшэ. Харагты, энэ сэнтэй юумэн. Хуннын дайнай эритэмсэ. Энээгээр хүниие алаһан байхадаа болохо. Энэ минии хэмжээнэй сэрэгшэнэй дайн хуягдуулга. Энэ сагһаа би жаахан бэшэб, би хуннын сэрэгшэн болооб. Бидэнэр «Буряад ороной тала дайданууд» гэжэ нэрэтэй үзэсхэлэндэ байнабди. Харагты даа. Тэрэ сагай һамгадууд ямар ехэ гоёолто зүүдэг байгааб, а? А, ондоо болоогүйл даа. Танда урданай буряадай iPhone бии гү? Али нэхы дэгэл? Нэхы дэгэл байгаа. Эндэмнай урданай буряад амһарта. Урданай буряадай монитор. Саашаа ябая. Мүнөө бидэнэр арад зоной байдал харуулһан музей ерэбэбди. Зай, ябая. Тэмээн. Ой. Үгы, үгы, түмэн бэшэ. Тэмээн. Һарлаг. Манай Буряад гүрэндэ, Захааминда, Түнхэндэ, Ахада байдаг. Марал, һогоон. А, хамаагүй. Нэгэ заа болоод манай саг ерэхэ. Энэ дэлхэй манай болохо. Эндэмнай шэлүүһэн байна. Миисгэйһээ нэгэ заа томо. Енот-полоскун. Енот-полоскун? Енот-полоскун? В русском языке слово «енот» происходит от немецкого Genot Cats, то есть Genot — Генетта, Cats — кошка. Генот, енот, Генот, енот. Так и пошло. Но в самом немецком языке слово «енот» звучит как Waschbär. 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 Вот так. Что означает «моющий медведь», а на бурятском — угаадаг баабгай. Угаадаг баабгай. Һанаа амар баабгай. Тук, тук, тук. Хэн тоншоноб? Би хандагай. Хэрбээши хандагай юм һаа, харуулыш үтэр эбэрээ. Эбэр үгы, хандагай. Оо, тук, тук, тук. Хэн тоншоноб? Би туулай. Хэрбээши туулай юм һаа, харуулыш үтэр шэхэеэ. Бар. Миисгэйһээ иимэ томо, иимэ томо. Ой тайгын эзэн баабгай. Ямар томо амитан гээшэб даа, а? Зай, баабгай. Бартай газаа нэгэн нэгэн гараха гүш? Заахан һаам, асуудал бии. Хэниинь диилэхэб гэжэ. Хэрмэн. M, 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 M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang. Энэхэмнай альпака. Хайшан гээд буряадаар оршуулагдахые мэдэхэ һаа, доро бэшэгты. Энэмнай нугаһан. Бүхы эндэ байһан амитадһаа эгээл амар байдаг амитад. Харагты. Өөрынгөө нууртай, өөрынгөө гэртэй, өөрынгөө сарайтай, өөрынгөө нүхэртэй. Хоёр нүхэртэй. Эндэмнай Сагаан үбгэнэй гэр. Та бүгэд ондоо һайхан, һонирхолтой газар мэдэхэ һаа, доро бэшэгты даа. Энэхэн дээрэ үдэр бүри дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.